Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзита, хәду ззаабауа арадио аӡырҩцәа. Ақыҭ бзазара радиопрограмма шәаазӡырҩы. Абзазара. Иалачԥата, зныԥсаисԥаӡа, зцқәа рыкәҿҽара хәыцқәа, заманаура амаӡақәа руаҵакта азаман хъарата йшалыркӏауа апш. Зынгьи ащхъаква йхътӏу, йцқьу рхъвыцраква алапш йшгӏащтӏнахуа апш йакӏвшитӏ. Йакӏвшитӏ ауи гӏаншаракӏ-гӏаншаракӏ атарала йгӏайуа, толкъвынкӏ-толкъвынкӏ ащтагӏайуа, абанпаракӏ-абанпаракӏ апсахуа. Шӏас амамкӏва йхъынхӏвуа абзазара ачарх гӏвычӏвгӏвыс пхыцӏа щарда абахьатӏ, нцӏра щардагьи апсахраква аланацӏатӏ. Йынджьыгьдзыгӏва йшпынчӏвалу Албыргӏан кытгьи турых абайапӏ. Ауи атурыхгьи уагӏа бзи щардагӏв рынцӏра-бзазара ангӏвылгӏахьатӏ. Акыт урам йпхьадза йджьащахъву агӏвычӏвгӏвысква, уахьчӏвала абзазара йалахымкӏва зажва пшдза бзазауа рхабарква ауахӏитӏ, йа зажвынтахъа апны збжьагажва айцӏбачва мгӏва рнатуа урынйитӏ. Ауи апш урам чкӏвынкӏ апны йбзазауа, сквш 80 йырту Къваччу Хӏайыб йъазара, йхабар зымгӏаз мачӏ-сачӏгӏвзапӏ. Амшӏычпара йазъазадзаз ахъацӏа йбзихараква бергьльыпӏ Албыргӏан кытла. Ауи йнапӏы йачпуз амшӏы йгӏалихуаз апкъыгӏваква щардагӏвы рбзазара дрымайрун, рпсы гӏатанакӏуан. Бзиа избон, иаасыдаҳәон, сыҵоуп саԥхьа, 2 сқәса саԥхьа, саԥхьаз, бзиа саԥхьон, сдырҽхәон. Сыхьӡ бзиа ирҳәозар сҳалгат. Грузиа акәын саԥхьаз, город Карачаевск, грузинқәа иҭан уеисҟан, грузинқәа ааин, Карачаевск иааин ибзазон. Ауаҟа саалгат 2 сықәса. Санаԥхьозгьы сдырҽхәомца саԥхьат са. Бзиа ирҳәомца саалгат. Саалган сынхауа сдәықәлт. Ақыҭ сааин салагат, самаркуа сынхат, сдырҽхәо сынхат, сыхьӡ бзиа ирҳәомца. Ауакәым саԥхьаз са, анхара бзиа избеит, сынханда ҳәа, зны ишахҭа сгылҭа сынханда ҳәа сшьтәан, саагылан, сынхауа салаган, сгьаҿам, иаацыркуақәа исзычпоз счпат. Раҳа бзиа иубузеи уздынхалныс? Амҿқәагьы ауат иалыхызма уа ухъала? Раҳа мҿыта уздынхалқәоузеи? Мҿыта сыздынхалоз асасна акәын са бзиа избоз. Асасна иаалсхуан зымгӏва напыла, ауесхан изланхозгьы егьҳамамызт, напыла иаҩысхуан, напыла исчпон. Зымгӏва напыла исырӷахуан зымгӏва. Ауи гӏалыхқәоузеи? Ауи иаалсхуан гара, гара счпон, столь ҷкәын счпон, столь ду счпон, столь среднийқәа раԥш счпон, иаацсырпылақәон. Ақыҭ абзазаҩцәа иргәаԥхозма уа унапла чпарақәа, инарахәуазма, ируҭлозма? Ақыҭ сыргәаԥхан, самаркуан реиша, очередь игыла исдрычпон, сгьзымрысуаз, саргьы бзиа избон ауи анатәа. Агара асабиқәа бзиа ирбон, бзиа ишырбоз здыруан, садынхалан, агарақәа абар исчпақәоз замаркуан, хәы зду уалагеит ажәақәаӡа исчпаз анымгьы аҟам. Зымгӏва рпынгьы иаъапӏ, бзиа сырбун. Ауи апшта сынхун, анхара бзип. Уахьчӏвала щта абар ауа ууыс упа йнайырдзитӏ. Ауи данынхаквауа тӏакӏв йыпшква лума? Йгӏатамаму, йгӏатамамым, ауи апш бжьагажваква йаухӏвата ауаса йаъума? Щта, ауаса йаъан, йтарадзымкӏва закӏы йчпузтын, Зураб, ари акӏвпӏ йчпуш схӏвунта йсырбун, йасхӏван, йаргьи йгвапхунта дгвыргъьун. Ауи апшта хӏгӏадзынгылтӏ. Абач Уаҳаиб иуыс уахьчӏвала даҳәарала йнайырдзитӏ апа Зураб. Зураб агӏвна анхауа апны уыла зквшвауа аъамапсымакви йхӏазырхахьу апкъыгӏвакви, агӏвычӏвгӏвыс йгвымчӏвари йуыс бзибарата йазйыму гӏалгвындыргӏвитӏ. Зураб абзазара апны йатахъхауа щарда, йалкӏгӏатагьи ахӏвсса рыхъазла пкъгӏва щарда амшӏы йгӏалихитӏ. Агара чкӏвынква, амажвадза трышвтква зквырцӏауа агъвква, анапӏрыцқьагаква зхъакӏнырхӏауа, аджьахьашва зларджвджвауа арымӡаква, датшагьи щарда йнапӏы йазачпитӏ. Йаба Чуҳаиб зныкӏ дыздынхалуаз йуыс найырдзитӏ. Ҳхәыцрышьҭарахь сибжьан. Ихәбахо акласс уалагарц ицбахауа, ауаса саацынгылт. Уи амышьҭахьла аучилишье аԥхьарҭа сҵалт, город Черкесск аҟны. Уа саԥхьан. Уа санаалга, Кисловодск мебельная фабрика гылан. Уа сынхат, аслужба сцат, сааихт. Ари аԥшқәа, ари иабахәаркәын, папа иакәзар сызбжьаз, араҭқәа шчԥауа, арҭ збан, напыла иҭсирыхт. Бзиаҵәҟьарагьы ауаа ҳбап ҳәа ҳаргәаԥхат. Ари азаман нарахәқәа, ари аԥшқәа, ари сшьапқәа ракәын. Ари акухня аҭаху шьҭа поднос, чашә зқәырҵақәа, ҳалиуа хылпагьқәа, абар аиԥш столқәа. Ауат рзысшьԥит. Меркуригьы сыԥшыҳәазшәа сынхат. Ауаагьы бзита иаҳдырдырт. Ауи ақыҭ сааихын, дада хазынта, тәакә сицхаҵәап. Аригьы сшьԥит, аригьы сшьԥит. Уажәы ари аԥш арымӡақәа абар иахьтәа, арымӡақәа бысҭауашт. Ари ахәыҷқәа рыхъаз, асадик рыхъаз иаҳҷыҳәеит. Ара ақәҵа ақәсҵошт, арагьы спинка иамазлошт. Ауаса ҳанхеит, бзиа сҳәаӡом. Зураб, амҿқәа рыҵа уздынхалныс, арҭ алухныс рыҵа имираиа, ибзиа, иа ибаӷьаиа? Абаӷьара абук акәхап амҿы. Ну, иааиуа, заказ зшьԥауа иааиуа иҭаху иҳәеит, арыла исзаалх иҳәозҭын, ауыла изаалсхит. Ари амҿы афҩы полезноуп. Ахвоя, егьиқәа полезноуп. Абук рыҵа ибаӷьап. Абара аҭых-ҿыхрақәагьы хагьы рыҵа ибаргәыиа, асабиҷкәынқәа рҿы иара раҳа ԥшӡаҭ иучԥара уҭахыҭ уадынхалуазар? Асабиқәа раҳа иргәаԥхеит, егьбаӷьаҭагьы ичԥара аҭахып, егьыԥшӡаҭ ичԥара аҭахып. Асабиқәа рҿы исҭахып ԥшӡаҭ исшьԥаныс. Иалкаатагьы аԥҳәысқәа узыраз, ҳабаза рызқәа иалкаатагьы льаҟәым, ҟальҭама, чашәқәа, ауат шьарда-шьарда ирмаҵауит, ауат зқәырҵуш ақәҵага ҷкәынқәагьы швабыжта рԥсы ааҭанакит аҳәса. Ааҭанакит, абар ҳазырҵегьы иахьа исымап. Абар, ну, аасырҵит заказ. Исчԥан исымап абар. Ауи раҳа иалырхуаз аԥшиа иаъаб уаҭ рыҵа ихәыцта, рыҵа игәҭанааиҭа, рыҵа идуҭа. Абар, рыҵа идуқәа гылап. Абар, рыҵа иду акәу. Рчашәқәа ракәын. Ахәыҷқәа шьардаҩы иргәаԥхеит, инарахеит. Руаса иаҳчԥеит, ҳадынхалеит. Рымца счԥеит, ақәҵақәа амаҭа. Арҭ акухня аҟны рнапқәа злаурыцқьауа иҵихгылан. Уигьы ҷыдала инарахәит. Ақыҭа аԥҳәысқәа, иалкааҭагьы Ҟәачырҳәа аби аԥеи рыгәла аԥҳәысқәагьы арҭ апҟҩа шьарда Зураб идрычԥара рҭахыҭа изааит, ҳазырҭа иаҟақәоугьы рхәҳәеит. Ухъырымхуашҭа егьаам, агәырӷьарақәеи анышхеиааҩрақәеи рпны ирмаҵауа ачашә, ҟальҭама, льаҟәым дрыӡуата, амажәаӡа ҭрыжәтәқәа зқәырҵауа аӷәқәа, даҽагьы шьарда. Амҿычԥаҩ аза аԥҳәысқәа раҳәарақәа рзыирхиеит, ауатгьы Зураб аразыра ажәақәа ааиқәнадыргеит. Ари Зураб егьихазым изчԥаз, ари иабагьы анҵра Зураб иаҵкысгьы дхәыцҭа уалагаҭа ичԥеит. Ауи иҿымыӷ зҭӡы иаламлази, ауи зӷәы зҭӡы иаламлази, ауи инапы зхьымӡази, мцыҭагьы егьсҳәом, ҵабыргӡаҭа исҳәеит, ари ақыҭа аурала дышҭам. Дылгажә ԥсҭакыгаҭа, дылгажә гәыбзыӷаҭа, дылгажә нхаҩыҭа, абзазара дазычԥаҭа, иаԥш лыгажә дгьыҟам уҳәаргьы мцгьы уҳәошым. Иалаҳ шьардала дырбзаза, иалаҳ, ауи ааиризгьы абар биԥшы, арҭ зымҳәа, ужәы ари дчамазаҩуп, изычԥахәа гьаам, ари жәбауа зымҳәа, ауи иамҵыргауагьы уазымҵаан. Иааит, ирчԥеит, уа иааит, уа гара ргеит, уа стол ргеит, уа реиԥш ргеит. Ари аԥш аԥҳәысқәа хәба-хәба, ӡба-ӡба аагат. Ужәы сԥҳәызба мышкы дааин ара аҭаҵә бзиаӡаиа, саргьы сзыбымхәуама лҳәан, ужәы дааиз илзысхәошт. Ҟәаччо Аиб. Ауи сареи ҳунаҳәахан ҳацраҳәап. Ҳазыр сымазҭын изаазгеит, ҳазыр рымазҭын инаргеит. Закәыла сыбжазҭын, Шьаиб, уааи, сҳәеит. Ари иус ара сишьҭеиҵаҭа, днеиҭа дсызнеиҭи, исзимчԥоша адунеи егьықәым. Сигьсхазым, изимчԥоша адунеи егьықәым. Ари аҳабла ԥсҭакыгаҭа дрымап. Амҿычԥара иазҟазаӡоу, ауи аалыцәрагьы, аҟыцәрагьы, аҵларкрагьы амаӡақәа здыруа, зус бзиа избауа Зураб иаба ишапхала ауагӏа сабапк рзихауа, иаргьы хъахӏаракӏ йызгӏанагауа дбзазитӏ. Иалныс ауыпӏ, издыруада, уахьчӏвала ари абадуи аби рус тшачвызрыхъарауа Зураб ипа Рамазан зынзаманкӏ бзиа ибата, тшадикылта, иабадуи иаби ақыҭ рыхьыз ԥшӡата йшырхӏвауа апшта, иаргьы зныкӏ дъазата ихабар рхӏвауа йцарныс, издыруада? Абзазара иџьашьахәапӏ ишалачпу. Ауи ачарх шӏас амамкӏва ихъванчитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс нцӏраква йара йшатахъу апшта йагӏвитӏ. Уззымпшдзауа, уззымхъвыцдзауа, уачӏвы упахь иджьаущадзауата йгӏагылуатагьи аган йцитӏ. Ауи бзазарапӏ. Ақыҭ бзазара радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Ауи йадынхалтӏ ажурналист Хәына Фатима, абжьы арежиссер Кубанов Ансар. Абзираква швщардазтӏ.